Jaga thai seklaimani patimungo tangsal horo 6 round guli kokjakmani koktwma. Patimungni yagulo amchaini lukurok Sidai thanao thangwi khwlaikha FIR. Patimung Hejamarani Baluasora amchaio. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sai mankha, Hejamara Baluasora amchaio swkangni simi jaga thaino twiwi kok banglaijak tongmani. A patimungno twiwino wnglaikha bulai toklai. Patimungno twiwi police no sajakmani yagulo phano naharjakliya mungsa saktharmung. Abono twiwino tabuk tongthokhlaijak amchaini lukurok. Patimungno twiwi tangsal horo 6 round guli kokjakmani koktwma. Abo bai kirijagwi bolongo kharwi tongnani nangkha hwnwi sakha amchaini lukurok. Abo hai kheno amchaini lukurok teibo koksil samung rwkha, phatarni borok tubui kami amchaini lukurokno bwtharnani hwnwi rwjakha domrokmung hwnwi. Paithago amchaini lukurok Sidai thanao thangwi khwlaikha FIR. Patimungno twiwi amchaini lukurok teibo koksil samung rwkha, a guli koknai Shankar Debbarma sidi baniya khlaio hwnwi. Aboni bagwino silai phunugwi amchaini lukurokno bwtharnani hwnwi domrokmung rwkha hwnwi. Amchaini lukurok teibo koksil samung rwkha, police phaimani yagulo phano borokni bagwi naharjakliya mungsa saktharmung. Hingke jaga no khaite gothona wngkhai, gramni borok bai salai di, member rok sao chwngno. Hingke borok no dakogo, Robi Debbarma songno chwngno meeting khainani salainani hinwi dakogo. Hingke chwng thangkha ek dino, 13 din, 13 tarik o din, 13 tarik sonibar o. Hingke 13 tarik sonibar o chwng thangkha salaina hinwi. Hingke salaina hinwi chwng 9ta o borok chwngno time rikha. 9ta time rikhe chwng achukmang achukmang pore 11ta rok baji khe borok phaiya. Tangwi phaiya, tang phaiya, wngkhe thangwi nai di, thangwi nai di hinwi chini member nai khe po. Borok khe chuwak rok nwnglai, mangso rok chalai tong kho, baire ni borok bo tujak. Tei olo khe borok ayang ni phaikha. Hingkhe phaikha hingkhe abo ani buai jini bwsa mari no koi biyang thaka, koi biyang thaka hino hingkhe achukjak. Hingkhe phaikhe no thapra phungsa ri rikha pho. Khakla bo dagar kha pho. Hingkhe buphano abo swkangni gotna na. Abo no hoite to mo sara nangnai bwle. Hingkhe dagar rikhai, bwsa jala bo buphano amtwi khaima nukkhai, bwsa jala bo thangkhai, bwsa jala no bukha pho. Hingkhe abo kunu salaimung se kwrwi kha. Olo khai ani dara, ani dara ni bwsa jala okra no bo dagar kha, khakla bo dagar kha. Hingkhe dagar kha mane, olo khai kunu salaimung kwrwi kha. Miya ni jeta Am pai kisa mo bwle. Hingkhe chini dola meeting o gram ni borok kaisa thango khwnana bagwi Borjo Debbarma. Hingkhe Borjo Debbarma khwnana hin thama se. Bono bo kok ya lamya se bono bo bukha commission bai Sopon Kumar Songkor. Hingkhe bukha hingkai bujak khai kunu salaimung kwrwi kha chwng phaikha. Pai pai se police rok bo thango olo. Hingkai thang pai khai salaikha. Hingkai aboni bore nogo phaibai kha jan jan nogo phaikhai. Miya khai borok o Borjo bo commission no himpo. Nwng hinya mane bo himpo ta, swngpo ta. Commission, ang bo nwng bo ekjon, nwng bo khwnana thango, ang bo khwnana thango. Nwng tamoni bagwi ano bukha, hinwi himpo meeting thammani. Hingkhe abo se commission himpo, ang sarik, ang buma se kwrwi, ang sarik borok twi tongo, hinwi sapo commission. Hingkhe sarik borok twi tongo hingkhe 7ta digi rok khai borok, borok tukha po, borok twi, olo khai mong aro na a kobor khaikha, hingkhe bwrwi rok bo bukha je chatwi no chwla rok bo bukha, hingkhe bukhai a sarik horo phair kophur khe borok kirijagwi jan jan lama kharbaikha, hingkhe borok khai teibo borok tukha sebo, hingkhe Borjoni khai jadala rok sisi kha po, hingkhe gate rok swbaiwi fire khaikha po, 6ta round fire khaikha po. Nogo tongkhai bo buthar se khika bo nogo manjak khai, bo nogo kharwi se, kharwi se manjak se o. Emne dam bwswkni jora o bahai gotna gothikha? 11ta somoi ni gothona wngo. 11ta ba? Emne nongni je fire khailai hwn sama khe obo kai tamo baje da kok na silai da kok? Pistol kogo, chwngno agi bo chwng bo. Agi bo phunugo? Agi bo phunugo. Norok nunu kai silai rok? Nukjak rok pistol tongo. Sabni yago pistol? Amte Songkor ni yago. Tamo khai bo? Ang khojo tori phirek jaka bo bai kokna hinoi. Silai da nukha norok? Nukjak pistol tongo. Songne no bo dai tongo. O, logi no tong na? Emne nongni mokol bai no nukha na belai silai rok? Hingke jeta norok tini mamla khaipaimani silai rokni kok rok da tisaka norok? Tisaka na? Yang tei khaksa phaising hwnkhe jaga thai seklaimani yagulo guli kokjakmani patimungni koktwma mankha hwnkheno patimungni kubui koktwma sai manani bagwi thangwi sogwikha chini khorangni kaisa team. Thangwi sogwimani yagulo jaga thai sekjaknaini nokni borokrok sakha. Haste gwnangwi nugwi mano chwng mungsa ya mungsa, kese kereng, walaimung, bulaimung chwng nugwino tongo. Thangnai rogo bo chwng nugwi mano haste gwnangwi rape khaijakmani, suicide khaimani, dal bidal samung hamya rok chwng nugwi tongo. Obo hai kheno tini chwng yang Hejamara bwkhak ba Simna Assembly Constituency amchaio belai no uanama singcha patimung chwng patimani nugwi mankha. Obo tai kunu ya jaga thaino seklaiwi takhuk bukhuk nok kaisa ni borok. Obo hai kheno o jaga kaisa no seklainai chwng nugwi tongkha, bulai toklai, kok silchamung, abono karwi bahai silai koklaimani bo chwng nugwi mankha, belai toklai kirima singcha patimung wngwi tongo. Obo hai kheno tini chwng o kami amchaini borok bai chwng kok sanai tongo, tai je jaga thai sekjaknai, je victim wngwi tongnai chwng borok bai kok salainai. Yong sai khwnadi nokni puilani simi je tam gothona wnglaikha, buphuruni simi o jagano twi bejal wnglai tong, tai sabo bai wngwi tong? 2016 ni simi. Bisi kwdwngma jorani simi no omo hai wngwi phaijak. Tini tangwi aswk dini kol 2016 ni simi tini 2026 wngkha. Bomo hai patimung party tini omsa jora tini no thanao phaina nangkha. Borok samne chwngno jala ri tongo, omo yakhai omo, omo yakhai omo. 2016 o mane o jaga twi kok banglaiwi mane mutini gothona wngkha do, mane sini nok borokno tankha surkha, hwnkha hwnkhe aphuru bo eko oro ni mangsa wngkha do. Puilani simi sai khwnadi jaga hwnkhe saboni sek? Jaga hwnkhe Somporai do, ani dadu ni do, Somporai ni bini jaga do. Hwnkha khe o tak sengnai rok khe Somporai ni bahanajwk ni bwsarok. Hwnkha khe bahanajwk no mane ani dai ni jaga no do agi, ani dai ni jaga no mane agi dai ani dai Pordhan Montri hinphu do o jora o ta. Hwnkhe por, wngkha por mane o jumia jaga hinwi hai phu do rwnani bagwi. Hwnkha hwnkhe bo mane jumia jaga bini jaga no no rina nang phung ta. Hwnkhe bo nijini bahanajwk no rinai bele na. Bini jaga no jumia jeti rina nango hwnkhe ba, bo buino rinai ba bo, bahanajwk no jeti si nogo chamri narwkjak hwnkhe ba, hwnkhe bahanajwk no no rwkha, hwnkhe mane dai bini bahanajwk ni bwsani bumungwi, o tak Sombram ni bumungwi jaga porcha khai rikha ta, tak bo bong 10 kani jaga phu. Hwnkhe tak bo o bongni wngkha 10 kani porja wngkha o, a jaga o daini soi potro bo tong pho, hwnkhe emne to bongno 10 kani o sengna thaya do, ani kaka song, ani babu song ta da. Nokni borok rok. Mane 10 kani ni bade borok tai daini jaga no borok sego. Hwnkhe do 10 kani jaga to bongni jumia jaga hinwi ani babu se bakal wngkha, chwng tamni sengna bani sini nokni kaka song babu song to segya. Hwnkhe tei bad baki jaga no borok nanani hino. Hwnkhe khe amtwi hwnkhe tamo kha aphuru borok tankha surkha nogo habwi bukha tokha. First hwnkhe borok buphang phalo do, ang puilani simi sana chengwi thangkha, ang obo bwskango sakha news o. First hwnkhe Robi o jagani buphang phalo do, ani daini jagani buphang ta. Hwnkhe khe ani babu thwiya kho, ani babu to 2 mas wngkha ani babu thwimani. Hwnkhe khe babu hwnkha pho, "Robi, nwng tamni ani babuni jagani buphang phal? Ari tangni babuni jaga," hwnwi dapa o Robi teha datwi babuni ripik haikhe pung. Hwnkhe ripik haikhe hwnkhe khe babu bo chuak kisa nwngjak bwla. Hwnkhe bo khari thangkha pho, bahanajwk yago ani pikotoni yango ta. Khari hwnkhe bo dino tanjago. Gomo se babuno manjak yangwi tak pisongni gate ni mane pala kaijak ta. Wngkha mandobo buphang hwnwi tongo kaisa. Abono bo tan kwlangkha, mane borokno ma tan yani bodola ta. Hwnkhe nila rwng thangkha siyani borok to, siyani borok to, mane amtwi mane borok hai wngnai kwrwi do, joto normal o chini kaka hindi, ani pisong hindi, ani babusong, ani nokni borok ni, joto chini nokni family mane normal borok. Norok jasa khe bo swngwi nai mano, chini nokni borok bumtwi hai. Hwnkha khe olok tamo kha, horo hwnkha hwnkhe borok ebeng kudung gadang kudung gadang khai tong baikha, mane chini gate ta, babusongni gate ta, gate buphai tong baikha, tin do gadang gadang khai, gari yang borok to joto kirilai tonglaikha, tin si buphai tongkha, borok no tomung to sai mano, agini simi no butok khaio paran borok wngkha, mane aboni borok no tuwi, hwnkhe kharnani si chini nokni borok rok oma wasino kuna kuni bwtwi khe hai putung patam bukha, ani kaka no rod bai bumani, ani kaka chikon ni phikung pura kwrwi kha. Mo yak bai kha, phikung kwrwi kha. Phatarni borok tubui borok mane, hwnkha hwnkhe ani babuno hwnkha hwnkhe wngkha rod bai bui, ani babuni khe khakla muti khe pura kebeng twi, ani babuni abo khe Robi bai Tomal bu do, hwnkhe ani kaka chikono hwnkhe Songkor bu rod bai, hwnkha hwnkhe ani pichikono hwnkhe wngkha Omojit buphayung kusu bo rua bai tanu oro, ani pichikono ta bwrwi pura mo sita mo phati mo kekhong ni wngwi pura thwi lala ling ani pino. Borok aswk omo hai khe nokno nogo phai attack khai tong phai mano, twi nei kami amchaio mamla norok meeting rok dang lai khe, bichar dang lai khe, tai thana rogo bumtai. Meeting khaimya sir, borok bai chwng kunu meeting khaimya. Meeting khai ego amon tak sai khan sir, borok bai kunu meeting khaimya do. Hwnkhe chwng thana o chini rugi to GB sogwi baikha, hwnkhe oro no hoite oro mamala wngkha do. Oro thana o mamala wngmani mane aphuru do chini nokni borok no je buo togo phuru sir, mane chini nokni chwla bwsarok Hejamara bazar thang do, joto borok kwrwi do. Hwnkhe ang thik kothonano sai tongo, hwnkhe joto borok kwrwi, hwnkhe khe tar pore chini borok no se bazar ni phaiwi chini borok tanjak thujak jotono bujak thwila nukhai nwngbo tension wngnai, hwnkhe borok no nok tangwi muti khai, norok muti tangwi khai hinwi chini nokni je chwla bwsarok mane bazar je thanai rok phaiwi swngnai hinwi thamani borok kharwi thamai kha, maliya borok no do, maliya hwnkhe khe thamchi bile hai chini borok thwila hwnkhe nwngbo thamchi kanai, hwnkhe borok no maya hwnkhe bongni nok rok kisa doga rok jala rok kisa tokhrupjak kha. aswkno. Hwnkhe borok tamo hinwi sa bongni yoso khe yangni borok se doga wngkha nok tongthai kwrwi khe chini tin baini nokno robi o twi hinwi sao. Chini tin baini nokno bukhurubui sukrubui chwng tin baini tongthai jaga kwrwi khai sikha amtwi khaio. Jagani mwchang thang hwnkhe borok se swkang wngo hino. Hwnkhe borok se swkang chini yango attack khaiwi bong nok omtwi khaijago. Obo kubui kok norok gramni borokno swngwi naibai di lukurok. Omo kubui kok chwng si thik gothona phano saya wngya norok gramni borokno jachai khai di thik gothona de gothaya de. Mane gramni borok to sawano bile na. Chwng mane wngnai bai wngnai si janja sama phano sawano haya diba. Hwnkhe gramni borokno jachai khai bai di. Hwnkhe koi tarpore khe tamo wngkha. Amoni pore hwnkhe sul wngkha kha, oro wngkha laikha, thana o FIR wng laikha, wng laimani pore borokno bo ringkha, siyani borokno ringkha, dunujon borokno ringkha, ringmani pore hwnkhe borok wngkha, borok nimangsa khai rikha, hwnkhe borok tamo hwnwi sa, mane borok bono o doskani bini babuni jumiya jaga, amoni bade tei baliya, tei baliya hwnwi borok soi potro oro rijak, oro thana o ta, tak bo proof tongo, thana o oro ta, hwnkhe mane tei se baliya hwnkhe ba, mane mamla rok bo thalai liya ta. Amtwi khe nimangsa khaiwi bong soi potro tongo ta, proof tongo. Romjakmani withdraw khai tang ta. Hwnkhe abono karwi chwng miya khwnakha je silai guli kokjakmani kok rokno twi hwnkhe amoni pore sir tamo wngkha, borok to tei nahaliya hinwi se borok soi potro rijak, o borok daini jaga no bongni wngkha jumiya jaga simi nahar tei bad baki bai hinwi borok soi potro rijak, amoni pore hwnkhe next time o khai ko 2016 ni pore khai ko tak 2026 o hwnkhe tamo wngkha borok bolong hok tongkha ani daini jaga no ta. Ani daini jaga no hok tong hwnkhe ani piso ani kaka song khe tong manjakya. Borok to tai naliya babuni jaga no bong jaga simi nana hinwi soi potro rijak se borok tak tei bari tongkha. Hwnkhe ani pi mana khaikhe po hari nok tamni bagwi jaga ba nong jaga simi na nong doskani khe doskani nok nadi tahani bagwi ani babuni jaga bar nani pikoto hinmani ani pikoto no phona sindal sindal no chamari no buthanai wngko nono buthanai hinwi o songkor dong kiri po. Hwnkhe nini bwsla masa si o ani pikoto no bung kirumala do o kirumala nini bwsla masa si nwng tam khaimano hinwi ani pikoto no dong kiri po. Hwnkhe nini bwsa sai hwnkhe nini jaga ang sekmano kok diba. Hwnkhe tamo hinwi bo kok saba bo hwnkhe ating lai khe wng lai tei hwnkhe tamo wngkha wngko bwsa mani se bwthana hinwi dong kiru hwnkhe ba pikoto bo sagrok tam ble nono bwthana hino tamoni bagwi hwnkhe amoni swngna ma hainai hwnkhe swngna phailaikha hwnkhe swngna phailaimani bong nong borok kwrwi pho dophuru mane borok koyekjon tak pini bahamjwk pini bwchamari pini bwsajwk song borok koyekjon haiye swngna haikha bo ta mane nok tamoni bagwi bwthana hin hwnkhe jaga ta bardi hinwi samani. O tak rok bini bising nogo pota bo sapo nok tang khobor yaui hai samdong jaga bar. Wngko nogo olo khobor ri haidi nogo borok kwrwi tangwi phai hinpo da acha nogo borok kwrwi hinkhe ba tobo nok jaga ta bardi hinwi sai kabo kabo hinkhe phailaikha. Phailaimani pore hinkhe borok horo kok ta mane salaikha no wngkhuna hinkhe borokno chini parani member no sapo khwna meeting hinwi sadi khwna salaina hinwi sadi hinwi borokno sahoro do chini parani meeting no. Hinkhe member sini oro saka khwna salaina pho bwla borok sahoro hinkhe boro auto para o. Wngko mane Ongrabani school o ma wngko field o aro salaina pho. Do acha salaina se salaina ba gram kaisa mane mila mising gano omo twi uansuk ta sini nokni borok khai. Amtwi hinwi swngkhe kok gram kaisa mane salaina ni sini mangsa us thana khe chwng gram ni borok bai ma khaina bile na. Khe chwng gram ni borok no sawi ko koyekjon thalaikha thangmani pore borok khe tamo kha out ni borok bwswk khe tukha omo bwswk khe out ni borok chwla rok mamo pura 50-60 jon bai thakla gari bai bike bai pura joto baireni borok. Hwnkhe tamo kha phai chwng to thangkha hwnkhe thangwi member phone khai kha phaibai sidi borok to phaikhe salaina khe ang leo. Ani bo bwsani school han nango hwnwi dara bo o member call khaikha. Hwnkhe borok phai tong phai tong hwnmang phaiya. Hwnkhe phaiya hwnkhe tar ma ta puila phuru a wngkha commission hwnma gurugwi nai thang paikha. Phai tong hwnmani bade no commission phai thang paikha gurugwi. Mane amo borok de nai tamung saimanya phai guruk thang paikha guruk thangwi thangkha bo thangmani pore phailaikha. Phai bole swrapsa khe phai bole o ma dol dol chwla bai joto chwla rok bwrwi rok nokho tuya borok phiya. Bini bai bai bini bachai simi bwrwi kwnwi haibeno borok yang phaiya yang tongo ta. Tongo bolte yang aguya ta chwla ni digi. Hwnkhe chwla man simi chirikhok khailai khe o ma bwswk hai khe se bono bo dagar oi nwng tamo oi phona nwng tamo hinwi hai khe khaklap do. Hwnkhe mane nimang sao nimang sa khainani borok to ring bile na. Chwng amo bai se chwng gram ni borok twlangwi thang bile na. Hwnkhe borok khe nimang sa thang nana ya oi nwng tamo oi phona nwng tamo oi phona nwng tamo hinwi ani dara no bo nwng tamo hinwi ani dara kotor no dagar kha ani kumui no dagarwi pura wall o nangkhai. Kumui ni bokhorok phati thangkha mo Ongrabani wall o nangkhai. Tei phungsa bujak kha o gothona wngthani. Ago dino bujakmani hinkhe buha busa bujakha ani kumui. Wngko ani kumui bujakha, bini bwsala bujakha, hwnkhe ani kumui bini baini bwsa bujakha, ani dara dagar jakha, dagar jakha to bumani sungno, bumani somani bo dagar mani hinkhe lokhai tamo kha ang to wngwi tongkha dara sungno, dara hatta khabai emne chini nokni borok kuno amtwi hat khaini borok ya. Mane amswk hat khaini borok hinkhe chwng musuk khlaijak tongla khamu musuk bosor. Mane soman soman wng thangkha mo. Hwnkhe siyani borok bong yang hai bujok kwrwi borok wngya. Borokni khukni kok manmani yagulono chini khorangni team thangwi sogwikha police bai kok sanani bagwi Sidai thanao. Phiyaba a patimungno twiwi mungsa kok sanani nailiya Sidai thanani police. Chwng tabuk nugwi mankha Sidai police station o oro phaimani je bongni officer in charge Sanjay Laskar. Sidai police station officer in charge chwng phai bo bai kok sana naimani bo kok sanani gosiya. Belaino uanama singja patimung wngwi tongo. Tamo hwnkha hwnkhe kaisa amchaio borok tubui kokma, borok attack khaimani karwi bo hani silai tubui silai bai kokmani. O silaini khe sabna nai mo wngkha law ni violations kwlaio, Arms Act ni violation kwlaio. Borokni silai mani borok khoroksa borokno khoroksa victim no bongni nogo phai attack khai silai guli kogwi man. O borokno twino chwng tabuk kok san naimani oroni officer in charge Sanjay Laskar oro chakdi bo, je boni office ni name plate. Bo kok sanani chaitok liya, chwng waire wai boi kok sanani chaitok kha, bo kok sanani naiya. Tamni hwnkha hwnkhe allegation tongwi mano oro o je kamini je jaga thani incident twi belaino uanama singja patimung parijak. Tamni hwnkhe chwng tai khaksa digi nugwi mano borok money power hai khe ba man power phunugwi borok je young victims rokno norom nugwi borok obo hai khe borok waire bai borok satok pitok khai tongo, attack khlai tongo. Bwrwi borokno se bwswk jora tei brutality attack khai tong borok. Silai twiwi borok openly, para amchai phai openly borok silai kogwi tongo. O silai buroni phai. Silai buroni phai. Omo se swngmung kaisa. Police no swng swngkha, officer in charge no swngkha, bini thani kunu answer kwrwi. Bo o mamla no tei bo investigation da khaikha khai, abono tei bo sana naiya. Kami amchani borok rok sao, police rokno waire wai samani pore police rok phaiya. Phai bo borok waisa waini lama tei lai thango, aswkno borok investigation je khaiya borok lama tei. Obo haino chwng mangpili nugwi man phaikha. Sak baithang tabuk chwng officer in charge Sanjay Laskar bai chwng kok sana chaitokmani bo, bo kok sana naio, o mamla no bo tamo khe bo divert khai mano abo chaitogwi tongo. Chwng yango nugwi mano, chini officers in charge yang bisingo habwi thangkha, chwng nugwi maya bo tabuk kok sana naiya, oino officers rok tongo, bokno bo kok sanani jora riya. Chwng try khai tongo, tamo hwnkhe khoroksa officers in charge bini daityo tongo bo bahai khe o mamla no nainai. Belai ni uanama singja patimung. Tamni hwnkha hwnkhe chwng sai mano, para amchai rogo omo hai incident rok wngkha hwnkhe chikon mikon incident hinwi borok hui tono ba ignore khaina nai tongo. Tamo hwnkhe chwng oro allegation nugwi mano tai khaksa digi to man power phunugwi tongo, rangni power wngwi mano. Victims ni khuktwi khwnai mankha bo CD bebsa bo khaiwi no chwng sai mankha. CD bebsa phaimani that is also illegal business. Illegal business phaio, rang buroni phai bahai khe bo silai tubkha, silai tubwi bahai khe bo para amchai phai nogo phai bahai khe attack khailai man. Omswk kotor incident wngwi tongwi ponjo se o jagani Sidai Mohon, Sidai Police Station officer in charge kuno action naiya. Taksa jak twi borok belai kirima singja, uanama singja, kirilai tonglaio. Bwrwi borok mang se maximum bong yang, chwla borok bo kom hinwi chwng khwnaima kho nukhungo. Ayang khe chwla mang borok khe phan phunugwi phatarni borok gari gari tubui 50 100 jona borok tubui attack khlai tongo. Tabuk borok uana laijak o victims rok, o amchaini borok tam khe tongnai. Nogo bo tongrakya, mai charakya, thurakya, obo hai kirimungo kwlaijak borok. Hai phano se omo hai uanama singja patimung wngwi tongwi bo o jagani police station ni je police rok borok kunu action naiya. Haini bagwi chwng chini khorangni wngwi phai sok paijak nokno mangpili phungnani bagwi chwng chaitogwi tongo, teibo tabuk chwng kami amchok thangnai, a jagani ground report bahai chwng abo na nai tongo, haini bagwi nok chayoi nai tongnai chini khorang bai. A patimungno twiwi no kirilaijak tabuk amchaini lukurok. O patimungno twiwi police tamo saktharmung nahorno abo jorano kok sanai. Phiyaba hasteni sinai nuknai lukurokni khao achaijak tabuk dal bidal swngmung. Hejamarani simi Nelson tei Boyarni kokthum chini khorang.